Shalom madihita saluhutna. Ruas nihuriata naong bongot di bagas joroon dohot ruas nihuria namangi hutop parmingguon melalui live streaming di DAP masuk mahita di parmingguota martang yang nahohom mahita di inganatabe. Amin. Mare dehita sian buka di nomor 586 ayat sada sahat rode ayat patuluhon. Jesus, my all she did.
marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di parbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Hisapan mahamusongon poso-poso na ibaru tubui, disusuna denggan na somangasi, asalam gadda hamu marhite siani, molotung nunga di day hamu basar ni Tuhani. Puji hamu madebata hagogogotai, olopon hamu madebata ni si Jakob. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata, suruh matod di parbadia tu rohanami, asa tarapul situ tu rohanami marhite-hite haheheon ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus. Jala asalam gaddaha porseon nami, marhite-hite pakirimon na mangolu, asa toktong hingot hami, na hehedo hami musesian namate songot Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, naung hehe sian namate. Amen. Maredehita. Tangihon hamuma patik ni debata, sian 5 Musa 20 ayat sia. Pahoton ni Jahoba mahoga bebangsona nabadia, songon naung ni urarihon na hiat tuho, molotung diradotiho akatona ni Jahoba debatam, jala marparange ho diaka dalana. Atong rak mangidogogo mahita sia Tuhan debata mangulahon patik nai. Alehe Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon naubar tu patik mi. Amin. Mari dehita. Go,
Hapauduk me barohata dia dopani debata tato potima dosata. Alea manami jala debata nami na di Banua Gijang pargogo na sohatu dosan. Pardengkan basa doho jala rodi saleleng nileleng na doasi ni roham. Saimar pamuati maroham di hajahaton nami. Jala saya undang beingot akka dosa nami. Ai jot dohami mardosa marado ponho. Jala jot doha husungguli hami rimasmu. Marhite sian akka pangalausion nami di hatam. Ale Tuhan Jehovah, saya unang paingot-ingot pangalausion nami. Unang alang asini roham. Sayurupi hami ho ale Tuhan debata hatuaon nami. Palua hami jala sesa dosa nami. Alan anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigi mahata baga-baga taringot tuhasesaan ni dosa. Songonod dohata ni Tuhan Jehovah. Nunga diar sahiho ahu marhite sian akka dosam. Jala nunga dilojaiho ahu marhite sian akka hajahatonmu. Ahu tutu. Ahu sadiri manalesai akka pangalausim ala ni hadiriokku. Jaladang behu paingot-ingot akka dosam. Hasangapon ma di debata na digejang. Amen. Jesus Maria, Nunca sona aon tunda mero haki, Nung Jesus Maria, Nung Jesus Maria, Nung Jesus Maria, Nunca sona aon tunda Jesus Allah, Nung Jesus Maria, Haleluya, dapat sepulaki, Nung Jesus Maria, Nung asai dosaku di banmu ternai, Nung Jesus Maria, Nung Jesus Maria, Nung Jesus Maria, Nung nasonang doa, Nung tu Jesus Allah, Nung Jesus Maria, Epistel di Minggu Tasadarion sian tolu Musa 20 ayat sada sahat rodi pitu tajahama margati soring. Dungi romuse mahatani Jehovah tu si Musa songonon.
Ahu sadiri pe manuju bohikku mangalojol masih songoni. Jalamania pun ibana siat tonga-tonga di bangsona. Alanang nilehon nasian pinoparna tumolok. Asa paramuton inganakku nabadiai. Dohot paleahon guarhu nabadiai. Ausad diri manuju bohikku mangalojol masih songoni dohot mangalo dongan nasa marga ahuhut maniapun ibana siat tonga-tonga di bangsona rab dohot sudena mangihuton permainanon akan marmainan mangihuton ibana tumolok. Di baheni ikon perbadiamu dirimuna asa gabe akan abadiai hamu ai ahu do Jahoba debatamunai ido sahatna martua dona tumangihon hatani debata jalan au peopsa amen. Maredeh. Tidak kon maha porsiautai songonnya hina tidak kon idongata saha porsiaun di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na sohatu dosan na tumo palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasa sadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean sianto di parbadia adorak sohabubuhan ido tuhata natumaon na bernit di panguhuman ni silatus nama terpajilo ibana di hau pinar silang na tuat toru dung ditanom na mulak mangulu di are patuluhon nama naik tu surgo lau hudul tu siamun de debata Jahoba amanai pargogo na sohatu dosani disima ibana pamamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea di parbadia jala adong sadahuria nabadia huria atau panala Kristen akan nabadia dohot dihasani dosa dohot dihatai na mandok mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate dohot dihanguluan na sorasuda amen.
Tabigema tikting masa dihuriata. Tikting di HGBP Sutoyo, Reso Sutoyo, Minggu tanggal 12 April 2026. Naparjolo, Goar doho topik Minggu. Goar ni Minggu sadarion Minggu kuasimone geneti. Topik Minggu mangolu di bagasan parangi nabadia. Napaduahon, danak nasorang. Nah di hari Selasa tanggal 24 Maret 2026 di basa-basa hotu atas ada dana bawa di keluarga Okta Dharma Putra Nainggolan, Inangi Febriana Gracela Lubis, Sian Sektor Warung Sawo, Hipasdo danahi suang songoni nang natorasna. Napatuluhon mangibati huria. Sadarion Minggu tanggal 12 April 2026 NHGBP Sutoyo borhak do mangibati HGBP Resort Pondok Kelapa Distrik Walu DKI Jakarta. Torop nasida 40 halak niuluhon ni pendeta Rich JD Simamora. Napa opaton tamu huria. Sadarion Minggu tanggal 12 April 2026 rodo tamu ni huriata sian HGBP Resort Huta Bayu Raja Distrik 24 Tanah Jawa dalam rangka penggalangan dana marhite nama jual manang manggadis oleh-oleh niuluhon ni pendeta Andi F na 70 laos marjamita di ibadah jam 10 sada wib dohot jam 10.05 wib. Napalimahon pasca HGBP Distrik Walu DKI Jakarta. Hari Senin tanggal 10 April 2026 HGBP Distrik Walu DKI Jakarta
naeng patu pahon pasca maringanan di sopo marpikir mulai pukul jam sia wib. Napaonopon pertanyaan sektor. Kamis tanggal 16 April 2026 patu pahon huriata do pertanyaan di sektor warung gudeg. Nama jabui keluarga Hatambun Boru Sibolon gabung dengan paduan suara Immanuel HKBP Sutoyo maringanan di lantai 2 serbaguna HKBP Sutoyo masuk pukul 10 sia 30 wib. Napa duahon sektor Kampung Baru. Nama jabui keluarga ke P Sinaga Boru Lubatoruan Hatarihoran Boru Bakara keluarga P Lubatobing Boru Pakpahan maringanan di Bagasan keluarga P Sinaga Boru Lubatoruan masuk pukul 10 sia 30 wib. Napatuluhon sektor Kampung Baru nama jabui keluarga Raja Guguk Boru Manulang maringanan di lantai 4 serbaguna HKBP Sutoyo masuk pukul 10 sia 30 wib. Napapituhon pertanyaan bulanan Jumat tanggal 10 April 2026 paduan suara Grace HKBP Sutoyo akan melaksanakan kebaktian bulanan bertempat di lantai 2 serbaguna HKBP Sutoyo mulai jam 20 wib. Napawaluhon periodisasi seksi-seksi sesuai dengan keputusan rapat huria dihimbau kepada Dewan Kononia, Marturia dan Diakonia supaya melaksanakan periodisasi di seksi masing-masing. Jadwal pemilihan seksi Dewan Diakonia Kononia Naparjolo lansia sudah dilaksanakan. 2 NHKBP sudah dilaksanakan. Patuluhon Paropuan HKBP Sutoyo hari Rabu tanggal 15 April 2026 jam 10 pitu wib. Napapaton ama HKBP Sutoyo di lantai 2 Jumat tanggal 10 pitu April 2026 jam 10 sia wib. Napalimahon sekolah minggu hari Sabtu tanggal 10 April 2026 pukul 10 wib. Napasiahon pembinaan dan pelatihan pelayanan penuh waktu. Senin 1 Selasa tanggal 21 April 2026 HKBP Distrik Walu DKI Jakarta akan melaksanakan pembinaan dan pelatihan transformasi HKBP 2026 terhadap pelayanan penuh waktu tentang pengajaran iman di tengah keluarga bertempat di Lumer Hotel Jakarta. Napasapuluhon Parheheon Parupuan HKBP Sutoyo. Dalam rangka Parheheon Parupuan HKBP Sutoyo, panitia Parheheon Parupuan HKBP Sutoyo patupahon kegiatan Naparjolo hari Jumat tanggal 1 Mei 2026 di Patupa perlombaan Martumba dimulai dohot ibadah. Napaduahon hari Minggu tanggal 3 Mei 2026 di ibadah jam 10 sadawi puncak Parheheon Parupuan dohot makobasi hari tahun persembahan dohot kor. Rangkaian acara dimulai sian prosesi lau ibadah. Dong sipul majahat titing di Patupa pembagian hadiah tujuara lomba Martumba. Pesertasian grup sektor Boima mendaftar tunyonya situa JL Gultombur Panjaitan HP nomor 0818 690035. Napa 10 sadahon pertanyaan keluarga di Jabodetabek. Hobar 2 tahun transformasi HKBP orientasi pelayanan 2026 dohot tema pengajaran iman di tengah keluarga. Disosoi itu sudah ruas nih HKBP Sutoyo asata patupa pertanyaan keluarga di Jabuta sahali saminggu dohot satorusna. Partoding di pelaksanaan pertanyaan ini di pasahat tu masing-masing keluarga. Acara pertanyaan keluarga terlampir huhut di share di grup sektor masing-masing. Napa 12 hon pilihan tahun ruas. Disosoi tu sude ruas nih HKBP Sutoyo asa taingot lau malunasi atau membayar pilihan tahun iurata.
napa 10 toluhon. Panitia pembangunan, hombartu pelaksanaan pembangunan gedung sekolah minggu HGBP Sutoyo Mardalando Denggan. Dung sipul titingon BGOTA do mandok hata koordinator seksi dana panitia pembangunan khusus jam 10 sada wib. Napa 10 ton. Barita habot niroha. Nunga jumolo marujung ngolu. Yulistar Simorakir. Senin tanggal 6 April 2026. Tutup umur 50 tahun. Hinabaluhon ni inang. Fiska Gerti Boru Haryanja. Maninggal hon 2 danaksian sektor Mayasari. Tuhat tama na mga puli keluarga na ditinggal hon. Napa 15 hon sumbangan. Di jalo do sumbangan sian paduan suara Gloria HGBP Sutoyo bunga altar tanggal 12 April 2026 hamulia teon di ulang tahun pa-21 tahun. Saplonom duk sipul titingon begota do mandok hata panorangion sian panitia pembangunan. Lawa pasikopot titingon boy mata jahat di titik cetak dohot berbarkot naong disediaon huria. Songonima sahat di titik ta di minggu ta sadarion. Pinasahat ma tu panitia pembangunan. Horas selamat hari Minggu ma dihita salhu nak. Songon naong tabigina kaningan dititing. Hamisian panitia pembangunan gedung sekolah minggu gedung serbaguna HGBP Sutoyo. Sebetulnya ni paido donian asabui muncul di slide asatong sudah kita bui mamerek. Alai sebelum muncul long di slide perjulu mahu patorak kami ya kita Saunari sedang membangun gedung sekolah minggu, gedung serbaguna di Pudidini Garjaton. Di atas lahan 1000 meter kita mau bangun gedung 4 lantai. Perjolo mah hupatora kami sian progres pekerjaan naung diulahon panitia. Perjolo adong 2 tahapan nanaing si patupau ni panitia ala ipena tong manongan tergantung tu kesediaan dana manang pembiayaan nabui tarpatu pahita. Molo saunare gedungi sedang berjalan pembangunan. Bahkan di progres terakhir dia ada di posisi 20%. Nakani kudo kami adong 2 tahapan melo cukup do danata bodo satu na selesai benota dalam tahun ini maksimum tahun depan melo cukup dana. Alai mamereng kondisi ni keuangan ni huriat tasaunari mungkin tahap pertama do naboi segera laksana honota. Itu bangunan struktur sampai lantai 4. Imajo masalah progres pembangunan baru napa 2 hon biaya. Dana yang dibutuhkan untuk menyelesaikan pembangunan gedung sekolah minggu, gedung serbaguna HGBP Sutoyo total 7,3 miliar. Molo di rapat terakhir panitia untuk bisa menyelesaikan pembangunan ini sampai tuntas dibutuhkan dana kurang lebih sekitar 4,7 miliar lagi. Jadi muladong dohe pengta 4,7 miliar buima segera selesai pembangunan ni aulat tahun. Alai molor sahat tu sih. Kemungkinan nahurut nakaningan tahap perjulu mak.
ima sampai struktur lantai 4. Molo satu sih dibutuhkan dana kurang lebih 1,7 miliar. Ode benda jongjok kami, kamu akka damang dainang di bagasan tikion. Molo panitia pembangunan nunga melaksanakan manang nunga berusaha bagaimana mencapai dana ini supaya terpenuhi. Adong tulu langkah nong di ulah panitia, na perjulu berkomunikasi atau berbincang dengan beberapa donatur yang bersedia menyumbangkan atau memberikan partisipasi. Jalau namang inang nungau hupadala kamen. Jala puji Tuhan sudah ada beberapa dari ruas kita juga yang memberikan dengan rela dan dengan senang hati untuk pembangunan ini. Mulai tu perjulu biau madok mulai ate tu nasida, mulai tema di akar ruas ni HKBP Sutoyo, nang mengalihon partisipasi nasida. Sekaligus do melalui on rohami tu hita salhukna HKBP Sutoyo. Mulai dong diantara hita bersedia memberikan partisipasi atau sumbangan radai mahami panitia laho madapoto kamuna manang berbincang do tamuna bagaimana proses pembangunan ini bisa berjalan. Satu sonari dan kemudian hari juga ini akan tetap dilaksanakan panitia pembangunan. Bernapa 2 hon kita berharap juga ada dana talangan, manang pinjaman. Muladong sian ruasta na bersedia meminjamkan atau memberikan dana dengan catatan nanti setelah selesai pembangunan akan dikembalikan. Masalah prosedur, masalah aturan, Bui Mahita berkomunikasi di kemudian hari. Mudah-mudahan satu tikion sudah ada beberapa yang sudah memberikan komitmennya, memberikan dana talangan. Dan jumlahnya juga, puji Tuhan, ada yang 100 juta, ada 50 juta, tergantung aka lasni rohana sida manubang. Marhitiodo tong dohonon nami itu hita saluhuna. Atik adong diantara hita nabui memberikan dana talangan atau pinjaman. Radai matong kami panitia, madapotok kamuna berdiskusi masalah hal ini. Gimana paduahon? Napatuluhon merapot do panitia bagaimana pembangunan ini segera bisa terselesaikan. Jadi disepakati kita ajak seluruh ruas untuk berpartisipasi. Jalaon tetap dung selesai merapo panitia dibuat tu persermonon. Jala salhukna pena amang situata dot amang padita nunga sepakat tabahem totok ripe setiap ruas HKBP Sutoyo. Masalah jumlah disepakati pada saat ini minimum 1 juta. Marhitiom dihamu amang dot inang salhukna dipangidohami asarap hita martangiang, rap hita berpartisipasi laho menyelesaikan pembangunan ini. Harap stitu rohanami saluhuk nama hita ruas HKBP Sutoyo Parsidohot memberikan tok ripe. Jumlahnya minimum 1 juta. Pos rohanami kami sian panitia
buhita rap sudi merlas ni roha. Molotung ngadong nahurang lubi, siak kami panitia sahalinai mohon maaf kami. Soni maju sawotik sian kami panitia pembangunan, jala sahalinai dohonon nami, rak martangnya kita, rak berpartisipasi, asabui sipul saluhuna pembangunan gedung sekolah minggu, gedung serbaguna na lagi terbangun. Jala di kemudian hari, aka anak tanah sekolah minggu, Boima segera pindah untuk beribadah di gedung serbaguna. Kita rencanakan tahap awal itu sudah harus selesai bulan 7. Sahalinai dohonon nami, molo naing tapasahat sumbangani bodo beberapa kali yang suran, ati buhatung pawaratu, jalabui mata pasahat melalui bendahara huria atau juga panitia pembangunan atau juga melalui situa sektor. Song lima saotik hatasian hami, oras madhita saluhna, selamat hari Minggu, Tuhan memberkati. Amin.
tapasaha mapeliatan na parjolo maret dehita sian buku de nomor 227 ayat sada dohot udutna. Dame ni debata na sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramoti akka ate-ate, dohot pikiran munabe, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata di hamu amanami nanami, adorak somar saur hita di bagasan hata ni debata,
songon naung ditik-tik konak kinamanginang jumuluma kupatad dahok kami diri nami satokin asalam takas dia kapar saurata hami sadiri padita andi fred dina 70 natongon nuaing marhubas di Huriata HKBP Resort Hutabayu Raja distrik 24 Tanah Jawa lebih kurang 10 sada bulan dope inang nahualap boru gultum sian pematang siantar molohami marhuta na tua-tuai di kota Cane Aceh Tenggara alai amanginang molo na tua-tuai dang adongbe dua nak si matuaku dohot natorasu jadi yatim piatu mak sia-sia mate asi dorohamu tu anak yatim piatu asi ate ise disodong aku yatim piatu goda ngate aledak sudi kan nanggona poso dang do piatong tulu mari hamidak danak bawa nunga duli-duli tulukna asidung dua kuliah sada sedang kuliah dunia manginang haroronami tu huriatta songon titik konakin topet songon nai pabuani panitia bangunan nakit dihita adok tong program ni huriatta renovasi atap gereja ala 100 tahun huriatta HKBP Hutabayu nian momen itu pakai hami dan sejarah masih digali ala dakya huriatta merjubileu manang pesta perak duk perohami na tahun ni tersongko tahun mabigi 100 tahun manin nagarejai ala dakya di pestahon perak 25 tidak ada 50 emas tidak ada, 75 jubileum tidak ada, 100 maninna na tahun ini. Alai hudokon mungkin do lewat 100 tahun tanpa ada momentum. Alani do manginang keputusan ni huria madok holan ulang tahun doninna na tahun ini hudok rapat huria menganulir hasil rapat huria. Alani gabi hubai kami ma jubileum. Berkaitan tu HKBP Sutoyo, bahasa rohami tu son, na berjulu. Tolu maketua panitia hubaik kami, ketua sada, ketua dua, ketua tolu. Ketua tolu ma amang situa Sutrisno Siaturi. Situa di gereja tahun, na sekaligus subegi kami ketua Dewan Koinonia. Konsultasi mahami, jala hupangido ma mulubui marminggu maju hami di HKBP Sutoyo. Ido ya manginang ubay buy gabi sahat tu HKBP Sutoyo hami sadarion. Laos imanak kinay tiktikoni marhiti usahannya kapanitia dalan manggalang dana adong do hubay kami tanggung jawab tu pesta alai naubalgan waeng siluluan ima renovasi gereja berupa mengganti atap dan menaikkan bangunan kira-kira 1,5 meter supaya lebih tinggi ala panas mohop do Hutabayu dungi paturehon altar songoni balkon dan toilet parhobasan konsistori dan sebagainya ido amanginang tongdo balga biayai alai dauru balga biayata hubiginakin marpitu sekian M molo di huriatta memang 2,3 hingga 2,4 miliar. Akamanginang hubarani hokami pasahat tonon unak pola dong di rohatan no babadu tutuyate HKBP Sutoyo pe mengalului dana do mauliate madi tuhatta tupahan nadu salu nai hobar tu kepertikian na hobar tu parsagina adong do hatan di situ tu te mado amanginang tir bok bagi dos asarap mok naotiki boido dibagi nagudang ipe boido sudah. Alai hatan itu hatta mamanginang pasikop ponate di bagasan mingguta sadarion asa ima parsaurata ima nang ujahatta atong saulak nari saha matabi ni parhaladutta sian HKBP Hutabayu Raja adong ma pagarata onom amanginang jala saluhu naon di sada wilayah kecamatan Hutabayu Raja saha manang tabi sian nakaruasta
songoni manang lumobi panitia pesta jubileum nang dohot renovasi gereja HKBP Hutabayu. Horas madihita saluhuna. Nuai ngamanginang marsaur mahita di bagasan hatan itu hatta. Natar surat di sada Petrus bidusada ayat 10 tolu mamamuka rodi ayat 10 onom. Songonom ma hatani debata parange nabadia. Dibaheni hohosi hamuma rohamuna torang ma rohamuna. Sadok makirim mahamu diasi ni roha natarbuan tuhamu di hapataran ni Yesus Kristus. Songo danak si panguloi mahamu unang ma paihuti hutamu besakap ni roha uju di hautomuna najulu alai mangihuton nabadiai nama jauh hamu dohot mahamu gabi badia dinasa parangemuna ai natar surat do badia mahamu ai nabadia do ahu ima sahatna jala horas madi sude akka ruas ni huriata HKBP Sutoyo na madohoti par mingguono di live streaming nak sude tahe akka donga sahaporsiaon di dia BP hamu madohoti par minggota sadarion hurian itu hatta di hamu amanginang hita saluhu na pungu di gerejaon dak salarate molo humulai jo baik kamu jo tanganmu songonon ahadu tahe guardion dok jo amang inang tu siamummu na di siamummi hatiku untukmu hatimu untukku baik kamu jo ya saya dinai hatiku untukmu hatimu untukku baik kamu jo iya lau si balos mah tu habirangat to hatiku untuk menamu siat to ala ngabu beraya teh jojo doa manginak tabae songonon alai kurang hatus banget tusiota. Sebenarnya ketika saya katakan begini buat begini saya memberi perhatian huleo rohaku tuho leo maroham tuau asa masih tupahan asa masih gonggoman asa marlas ni roha alanido kamanginang hurian itu hatta di mingguta sadarion minggu kuasi modo geniti di dalamnya ada diceritakan nanti kehidupan songo poso-poso naik baru tubuh uasan disusu natama tidak mungkin seorang bayi bisa bertumbuh bertambah dan berkembang tanpa seorang ibu yang mau memberikan hatinya yang mau memberikan hidupnya yang mau memberikan bahkan tubuhnya untuk seorang anaknya ilehumma minum ida tahena hata buha baju ya dibagi hamu hata buha baju ahado lapaten di buha baju anak siakangan secara singkat amanginang najulu anak boru di halak Batak dang songo pakya sonari pakaian nainna merabi gijang tutup bagian dada ketika dia menikah denggam apa matangna sorang madak danak dibuhama bajuna dibukalah bajunya tanpa malu dileomma manarus yanakonna molo hatanuaing istilah ni nakes manang kesehatan memberi air susu ibu
Magodang madadanaki. Mungkin godang go hitai sona manginang yang bekerja sebagai medis. Lebih pasih, lebih memahami. Bandingkan ketika anak diberi ASI dengan yang tidak diberi ASI. Jauh lebih kuat imun seorang anak yang minum ASI. Alani ido manginang ido seorang ibu dang di leon manarus gelenga ido masahina. Ada hinang adorabion. Sakit bagian dadanya. Mengeras. Boy may gabi sahit nabal gamuse molo dang dibi ulahon tugasnya sebagai ibu memberi nutrisi makanan kepada anaknya. Adong mamuseda ada anak poso-poso bayi yang tidak mau minum air susu ibunya. Maka idok maun luapon. Marbotar-botar pamangan nai. Herana mabula satabi bibir nai. Karena apa? Dia tidak mendapatkan nutrisi tadi. Alani amanginang hurian itu hatta molidok disi wasam mahamu songo poso-poso nai baru tubuh disusu natama. Ikon nasaling masih leonat doi ina tu poso-posona poso-poso pedijalo sian inana. Boy doa manginang dak danangi minum air susu yang lain bukan ibunya. Boy adong tutur partulangokku hera dongan magodakku ketika saya lahir dia juga lahir tidak jauh beda kami. Alai marsahi ma inang bawi marinang bau mau. Alani dainang ma mangalehon minum tulang tulakor. Ibu saya yang memberi dia minum ASI. Maka sampai hari ini amang merpajupak kami terus tadi ba wingo ito mga leonau minum tiki geleng. Itu kisah nyata manginang. Alani hurian itu hatta marhite-hite hata ni debata minggutta sadarion. Dia rahom musehita di topik ni minggutta asa mangolu di bagasan habadiaon hidup dalam kekudusan. Tauji mama mereng, aha benang merah, aha hadomuan, kuasi modogeniti, tu nama dok topik minggutta mangolu di bagasan parange nabadia. So nahudok nakidua manginang, dak dana poso-poso nama narus yang inana, kekuatan tubuhnya akan penuh. Dang moraro sahid, dang moraro akka efek-efek na asing. Songonido nang halak Kristen. Molo toktong mangulu di bagasan hata ni debata, mauas manangihok kata ni debata, mauas majaha hata ni debata, apapun tantangannya, apapun hambatannya, dia akan kuat menghadapi zaman dalam segala kondisi. Amanginang hurian itu hatta, pertanyaan yang harus kita gumuli bersama hari ini. Ibu udah tahu mercak berbahasa Indonesia kan? Alana jarang doa berbahasa Indonesia uta bayu. Unang apalah saya usipan ya teh. Saya sauti ku pakai luar. Pertanyaan nuai ngamanginang, bagaimana kondisi kekristenan kita sekarang? Songo dia doha kristenot tadi tikina parpudion. Apakah kita masih hidup di rel yang tepat? Masihkah kita di jalur yang pas? Atau sudah melenceng ke jalur yang lain? Tido nang dohono ni turpu jamita to perjulu ati amanginangda. Karena nas ini dikirimkan kepada jemaat yang sedang bergumul menghadapi banyak tekanan. Gok parsorion di gonggoman ni bangsa Romawi. Godang himpitan, godang tantangan, godang persoalan. Bagaimana mereka menghadapi situasi penuh penderitaan. Amanginang pasti dodo honota, hidup ini tidak gampang. Hidup ini susah. Hidup mau larung madok ketua wamang susah hidup na mangudu badena, bahasa unak susah ho bang ngabe. Termaret de matulu-tulu opat niku do. Ada hinang tulu-tulu opat.
Lo asala, bau nggak betul? Begini me asa sonang ate. Hidup ini perjuangan. Dibutuhkan daya tahan, endurance. Dibutuhkan bagaimana kita menghadapi situasi ini. Unang laos dodon, songo bunga sihirput. Kita damu sihirput. Putri malu. Hanya disentuh langsung. Atena. Nama dina kita hamu punguana harus enak inang. Inahanna. Tabu do mabalu inang. Tabu. Bayi dua te. Tabu do mabalu ate. Dung di dalam ni hidu ate inang kan. Dan mungkin sukunoku inang amang kepada seorang ibu yang suaminya meninggal isi dope bostang. Dan mungkin kan. Hal surah jenang baru mabalu hamu naujui itorobat di tamanuku boy nang tabur perasamu. Ahmad orang minang. Ay nahiba mapad di tahun. Ngai boti bemersi tahun ninna kan. Alana manginang godok doi anak salah kamu auda molo ina mabalu saya tuki doi duduk. 1 minggu 2 minggu enggak datang gitu ke gereja. Pas nang berminggu hoinang maila winna do. Maila mabalu. Alay mulu amadu mabalu dang tukki nong itorin nai do buti mamerengi dia do nai ngonin na. Ba irpuamu do roa. Hati-hati tak kamau. Borak do bahaya do hitau. Alay do kamu nak kita bo mabalu setelah dijalani. Ra dijahamu mahatani di bata te. Pasu-pasu di bata. Gudang do tuaka ina. Bayi do dah. Alay molo ina na mabalu na tutu. Adong ko ina na mabalu na sa tutu? Dia may. Omma buktina. Berek kamu. Kondisi kekristenan kita saat ini sungguh mengerikan. Balige. Adong so perbalige? Dan adong mengaku ate. Oh adong ko? Oh adong ko sana. Hanya berapa orang mungkin ya. Kantong gereja HKBP itu balige. Katolik, bahkan ada masjid. Hasil riset tahun 2018, namanya udah lama memang ya, 2011 lalu. Kantor Pengadilan Agama Balige, hampir 25% pasuti Kristen Batak menggugat cerai. Pasangan suami istri 25% menggugat cerai. Padahal firman Tuhan telah mengatakan, dang jadi sirang ia sosinirang nih, hamatean. Tapi ternyata banyak keluarga-keluarga cerai. Dang merlaku behatani debata. Dang jadi sirang sosinirang ni hamatian. Ahamabayno namang inang. Lam ngali holong. Baik di tirket kehidupan sosial masyarakat. Baik di tingkat atau tirket kehidupan spiritual. Ngolu hapor siaon. Molo hamu na Jakartaon taat hukum dohamu kan. Molo traffic light, lampu merah, sodo hamu. Molo di hutanami, isiatar. Lampu merah, jalan terus. Lampu hijau, berhenti. Karena apa? Semua orang terobos. Pajupang may tonga-tonga, hijau pe, gabi so matong. Sudah jol mama boto aturan traffic light. Merah itu berhenti, kuning itu aba-aba untuk siap-siap, hijau itu jalan. Pertanyaannya, kenapa orang melanggar aturan itu? Imang ulutan wae ngamanginang. Itu fakta, bukan mitos. Nyata doi di Hutatta di Sumatera Utaraan. Alani buado benota mengadupion. Amang inang, ima salah satu yang bisa kita jadikan bukti kehidupan kekristenan kita sekarang sudah sedang tidak baik-baik saja. Data terbaru atau lebih baru dari yang saya katakan tadi Amang Inang, tapi tetap juga sudah lewat. Perceraian menurut kabupaten, kota provinsi Sumatera Utara tahun 2022. Aiman nahu hatai Sumatera Utara, par Sumatera Utara do kita kan? Atik piau paratce doau. Itu kan di kota Cane do hutanami. Alai ala-ala Batak kau, mau tidak mau saya tidak lepas dari Sumatera Utara. Tahun 2022 Manginang,
perceraian 17.333 kasus pasangan cerai. Ini data BPS Sumut. Sama dengan 47 perceraian setiap hari. Sekali lagi, 47 perceraian setiap hari. Atau hampir 2 perceraian setiap jam. 2 perceraian setiap jam. Faktor yang tertinggi melanda 14.980 pasangan adalah perselisihan dan pertengkaran terus-menerus. Merbadai. Alanido amanginang, moladok kamu paso alamat tado inata, sedang selek, sedang ahadu warna tahe noeng. Naso masih pakulingani tahe. Askete. Eskete do tahe. Hati-hati. Jangan biarkan berhari-hari persoalanmu tanpa diselesaikan. Ayatan ini batai do si Paulus. Unak sangamito matanya hari somobun rimasmu. Jangan biarkan matahari terbenam tapi amarahmu tidak selesai. Faktor ini yang tertinggi amanginang. Dan diselesai ho perbadanna. Alani molope pasoal hamu amanginang ingot tamu reses merbada. Istirahat merbada perlu do. Apa soal jokan? Oh lo songono doho, 30 tahun nasalpu. Sebenarnya adang lo moro hakku tuh ho. Adok kiat do manopo tahu padida inna musia tokan. Iri puho naik patongo-tongo doa tuh ho inna. 30 tahun namang inang. Tapi teroma hula-hulana. Itu i ketok ma. Oras lain na. Rolai na, roi itu inna. So malah ini berbedai. Di mana dong istilah reses? Berbeda. Perlu do ya mangina. Ya de bagi hamu kata middo aek nanti buktikan di rumah. Mau ladong botol lakua aek. Yes, dia bening. Baik jo manginang tano sedikit tanah biar berlumpur dia kacau ujung apa? Kotor kan itu rotak maiki. Alai pihak ma botoli. Tunggu beberapa jam atau bahkan besok. Yes dong seki. Alai kotorani middo. Hidup seperti itu amanginang. Sipate kena nunggu tiki middo. Tenang, ambil sikap, ambil waktu untuk menenangkan hati pikiran supaya keluarga itu hidup dalam damai. Alanido di bagasani mamanginang di dok hatani debatano ektu kita hiduplah dalam kekudusan. Hola sada contoh na hubai noda hidup rumah tangga dopei. Bohana asing. Alanido moloido amanginang asa mangolu kita di bagasan parange habadiaon. Itu holistik semua unsur aspek kehidupan. Cara makatai. Baunang marorangat tong ate. Hita halak batak na marbao. Badingok matong marpaho mahata. Unang la igui atong ang baona. Mau kemana mang baoin na igui ti. Dang bui songoni. Adong go batas na, adong go pahona. Nakpi Jakarta mo. Hahadu di pisongoni do. Unang dak do inang tu hahadu limi. Mau kemana bang? Aku tuan nami. Dang abang mui hahadolim doi. Persubangom mu doi. Manat. Anak-anak juga kepada orang tuanya. Udang duhu berang kana poso na ingon ate. Ngamanguli sudah orang do perate? Ngamuli? Saya yakin ini ada di sini na poso ini sekarang ini yang tidak manguli, tidak muli nih karena situasi sekarang. Adong 2 persoalan tamanginang. Sadar atau tidak sadar, pemuda-pemudi Batak yang ada di Jakarta sekitarnya dang manguli naparjulu karena menunggu mapan. Kenapa belum manguli? Kenapa belum muli? Tunggu mapan lamang. Kapan mapannya? Ujung ngai pai mamaliling sampai marumur 75 atau 26 dang ramanguli. Tapi mudah-mudahan gak ada di sini ya. Adong kesona songoni.
Kurasa dang adong baisad di nak kini. Ya hari nak kirai disilipi doi. Baru yang kedua Manginang. Ini masalah kita bersama ini orang Batak. Terlalu tinggi kos adat itu. Masa sih si Namot sampai 1 miliar. Aduh. Mabemba biar generasi tau manguli dohok muli. Ujungnya laos matua maon. Duli-duli Jerman mau dohok nasi. Saya berharap di Sutoyo dan adong nasongoni. Holan napai mahot dua tenuai. Amanginang hurian itu hatta. Sepintas doi taring otakku Tuhanmu. Alai ima kenyataan ni ngolutta. Dan banyak lagi hal-hal yang harus kita cermati bersama. Taringot tu parngoluan ni halak Kristen ditiki nabar pudio. Fakta ketiga, tabereng Amanginang. Tahun 2021, ini global ya menyeluruh. Penduduk Indonesia sekitar 274 atau 275 juta jiwa. Mungkin sekarang sudah bertambah, karena ini tahun 2026. 345 juta katanya terkoneksi secara mobile. Logikanya Amanginang, sahalak jolma, adong 2 manak tulu handphonena. Makanya sampai ada 345 juta terkoneksi dengan internet dan sebagainya. Di Bima rincian yang Manginang 200 juta akses internet satu hari itu minimal 8 jam. Dakola nari kota di Huta Bayu Raja tempat palai anak kunaik pe godangdo mengakses internet 8 jam satu hari. Mau anak-anak, mau orang tua. 170 juta diantaranya aktif di media sosial. WA, YouTube, FB, IG, dan seterusnya. Dunia Manginang, dari 170 juta orang yang aktif, pertanyaannya, ahana masa di sosial media ini? Itu kan pertanyaannya. Kenapa terlalu tertarik orang ke sana? Karena tertata di dalam itu banyak hal-hal yang menggiurkan. Godang akan naik baru, godang akan keseruan, bahkan yang disebut sekarang ada gaya hidup, lifestyle ditawarkan di sosial media. Imana tay huton wae ngakainang akamang. Gaya berfoto. Di ngotamu depe tiki sebelum selfie. Narsis. Itu dulu katanya. Narsis dulu Sekarang selfie dulu Selfish. Maka manusia sekarang self. Diri sendiri. Individualistis. Egois. Padahal kita berbicara gereja, harusnya kita bicara komunitas. Komuni. Parsaoran. Ido Amanginang. Molo hutabah honoti ijamitakon. Kenapa kami berani datang ke HKBP Sutoyo ini? Karena kami yakin dan percaya kita adalah satu komunitas sebagai anak-anak Tuhan. Anak doho boru ni debatado kita, naikon masih tangyangan, naikon masih tupahan, naikon mangaleho nak semangat. Karena itulah semangat gereja mula-mula. Huria na parjoloi pe Amanginang dan mampui mangulas ada ulaon tanpa ada saling doa, saling mendorong dan dukungan-dukungan lainnya. Alani hurian itu hatta di dunia nasongon nahudok nakimahitan wae. Dunia kita sekarang ada 2, nyata dan maya, virtual, metaverse. Nah bagaimana kita menjalani kehidupan, situasi nilai-nilai hakiristenot tanuai Amanginang, ikut dohonot tado, tidak boleh berubah. Ngunang benia muba kualitas ni hakiristenot ta. Ngunang benia muba Amanginang kualitas niaka parsaurata di tonga-tonga ni huria. Modadok pi Amanginang idok tuhitan waeng. Adong istilah ni Latin kuno nama dok tempus mutantur etnos mutamur ilit. Ahai do istilah batannya Amanginang.
Waktu berubah dan kita ikut berubah juga di dalamnya. Dunia yang serba canggih sekarang Amanginang mengajak, mempengaruhi kita berubah. Alai jami tau neng madok tu hita. Songo dia pe perubahan ni portibio Amanginang ingok ma. Anggo halak Kristen jangan berubah. Karena apa? Karena ada nyanyian sekolah minggu. Tuhan Yesus tidak berubah, tidak berubah, tidak berubah. Ala unang ipeleset tu nate. Na asing api dok tidak berubah namun se dakta buat tok. Kenapa kita tidak berubah Manginang? Karena kita harus punya jati diri. Molohatan wae ngamanginang idok maun integritas. Hadirion. Halabata peditadda do namar guar hadirion. Molo idok dang marhadirion. Maul doi. Adang niat tusa ni. Dang tertiup patani. Imana sumber hadirion. Alanido halak Kristen. Dia punya prinsip kehidupan. Ikut Tuhan. Tidak mau terpengaruh. Dangolo ibana gabe targade hapor siaonna. Takas ma dipatuduhon ibana pabua ngolunai ngolu namar situtu mangihutton debata. Alani diturpuk tau ni dok mamanginang. Bagaimana kita menjaga kehidupan kekudusan kita. Idok nakin na parjolo dibaheni hohosi hamuma rohamuna. Ikat pinggang. Idon kan hohos. Hiado piamang akadong akwama waktu di huta hita hohos muna bayon adong do hamu marbayon adong do pe herano moti do horo ati berarti parkota do horo hamu patuson au par huta do au bayo do najulo hohosu molo mabo surgu mabutok pu gudang yang langit dahan tarhatos putus ma bayuni pelu ma salah warna. Dang boy marlojong. Alanido si Elias do tahe. Dia bisa berlari dengan jubah karena memakai ikat pinggang. Jadi si Paulus pe dipakai do istilah tentara Romawi kan. Nama jaga penjarai. Dipakai do kan. Makanya ada di Efesus. Paulus berbicara berbaju jirahkan nenai. Ada topi. Adong sipatu. Ada pe dipakai si Paulus kan? Adong ikat pinggang yaitu kebenaran. Alani amanginang hurian itu hatta. Mulai dok hohosi hamuma rohamuna. Atong songo dia do bainot tak kamanginang. Asaboi hohos di tonga-tonga ni ngolutta. Ahado hohos tatong. Natadok nakin. Makkohosi rohatta. Hurian itu hatta di hamu manginang. Tentu memang songon hala Indonesia hita. Nata jahara bukunya itu apa kata Mokhtar Lubis seorang budayawan Indonesia. Ada 6 sifat masyarakat manusia Indonesia. Salah satunya adalah percaya tahyul. Ido satu nuai ngamanginang. Gudang do pihala Indonesia mabiar tu begu. Termasuk ruas nihaga bibi. Alai porsia doau di sutoyo dang adong berau nate. Nenai tahenang satabi jabon. Nenai makkatai. Mulai taringoti namate satabi jabon. Adong do pe parsutoyo madok soni? Adong. Dang adong be puji Tuhan ma berarti. Mulai adong do pe imana madok percaya tahyul. Ngahehe Yesus nari minggu tapes tahun. Dengan tahenang edemuna. Iya kaburu-buru. Laudo tu basa lau hamu tu si alusna dak porsea naukehe Yesus percaya tahyul ahai dokon ngai takko be Yesus mayatnya sudah dicuri padahal sebelumnya Yesus sudah katakan hehe doau di hari patoluhon dak porsea alani buado benot tamanginang asa porsea hita di hatan itu hatai asa porsea hita nani dok nai omara nani dok ni tuat da Yesus tuak kasisian nai duk in altum pergilah ke tempat yang lebih dalam kan dung mulak sisiani siapa jalaan
Saborngi manipat si Petrus dodongan na majala menebarkan jala dang dapo manangaha alai roh Yesus sapak ko tuno bagasan. Hidup si Petrus, Tuhan sudah 1 malaman kami tidak dapat 1 ekor pun. Alai roh si Petrus alahoro madok karena engkau yang mengatakan ditebarkan jalannya. Apa yang terjadi amang inang? Keajaiban. Au sekolah minggu hingok dui meribak jalanai. Jala mereka sampai robek. Alini saulak nari dok Yesus bertolaklah ke tempat yang lebih dalam. Duk in altum. Itu perintah Tuhan. Alani amang inang ngelut tahun gok persoalan, gok akka masalah, gok akka betul-betul neko nadupata. Boado kita mangadu bisa manginang. Nah, berek kamu mana masan wain. Pernah inang amang, hai berek kamu bibi marlange bibi. Entok, angsa, di kolam, di atas air. Tenang do, tenang. Alai parrohok kamu, kaki bebek, kaki itik, kaki angsa di dalam itu berjuang. Imanan idokna dak sindrom. Sindrom bebek. Kelihatan tenang, tapi sesungguhnya banyak masalah. Jalai mana yang gudang ngulutta. Gaya hidup, lifestyle. Kelihatan mewah, kelihatan wah. Semuanya ngutang. Dan adong isi toyo ikan. Hutanami dua dok songoni. Supaya wah kelihatan tampilannya. Tetapi dak sindrom itu. Dak peduli. Idora kasus. Nah di tanah karuin wain. Tidak tehutur di kasus sih. Bisa habis uangnya sampai banyak ngutang kan. Dak sindrom do ya manginang. Alanido idok. Dietrich Bonhoeffer madok. Apa yang membedakan orang Kristen dengan yang bukan Kristen? Alusna gaya hidup. Molo gaya hidup ta dang adong bedana tuna asingan. Yesus madok ayah maupam. Molo holad dong amido dihaholongi ho. Hidup Yesus tahe haholongi ma musum. Olo dohamu inang baju merah dengan yang di sampingnya. Mau inang praktek dulu sebentar. Tampar-tamparan. Dang olo hamu. Nanget. Atau yang muda di sampingnya yang berdua. Bisa? Asing dang olo halo disuruh padita. Alana supadita resok muna doau. Isi mahamu na olo inang na dua olo. Setabi inang jongjong hamu jongjong. Kan ada yang dosonon hatani Yesus. Molo di pas tapuru musiamun. Tarehon. Habirang iru inang. Baik kamu aja inang. Aku amang minta tolong jo aku. Dan boya ti. Mabiar halahon. Buah amang do inang olo hamu. Baik kamu. Jong mahamu. On nama pangujungi sabar kita dah. On nama pangujungi jabitakku. Jong maju amang do inang. Alaung gogo do pasti bawa sian boru ate. Inang majo mamastap hurum miamang. Nah, sabula siamun. Tampar pipi kanannya. Lalu berikan pipi kiri. Coba inang praktekkan. Amang inang hamu nasing berek kamu. Pipi kanan. Tampar pipi kanan. Bahasa esok kanan. Pipi kanan. Tampar inang. Nggak usah kuat. Oke, berikan kiri. Tarehonina amang kiri. Iya. Nah, husuk kujuhamu. Tohodo cara mamastak minangon. Mana ada orang nampar pipi kanan? Inna buti. Oke, mau lihat ya mang inang. Nah, ternyata songono do teologi ajar di bagasani. Molo idok Yesus, molo di pasta purumusiamun tareo kabirang. Ternyata manginang orang Yahudi kalau menampar dengan ini dia. Tanggurungi tangan no. Maka ditampar kanan, pak. Molo di pastap songonon ini ada Yahudi, itu namanya penghinaan.
Kau budak, aku tuan. Roh Yesus madok, berikan kiri. Karena kalau orang Yahudi menginang menampar dengan tangan ini, kiri, aku dan dia sama-sama hatoban. Alanida ngolo halahi mamastap. Hola butido. Aha malapatan ni. Maka Yesus katakan, hentikan kekerasan. Bukan dengan kekerasan. Dan margajang be persoalan. Allah dengan sendirinya dia akan berhenti. Idu mani dokon rom 12:21 tahe. Unang matalu hobinain ni hajahaton. Alay talu mahajahaton ni marhite ulaun nadingkan. Atau ngamanginang hurian itu hatta. Sian hata ni di batasa darion di paingot tita. Dukta hoho sinakir rohatta, torang rohatta, mangulahok katigoran, mangulahok kolong, mangulahon nanidok ni di bata. Si pangului mahita tu ibana ido ayat 14 songod danak si pangului ma hamu unang ma paihut-ihut hamu be sakap suku-suku namanginang apa kelebihan anak-anak aha horoha surungan tidak danak ido amanginang ternyata dak danak sifatnya adalah gampang diajari secara ilmu psikologi amanginang 7 tahunlah waktu kita mengajar anak. Bagi keluarga di sini yang masih muda, yang punya anak kecil, jangan abaikan waktu 7 tahun. Ajari anak komi 7 tahun ni. Alana dungi maul namai ajaran ada buah. Lemar roha namai. Dapok nama pengetahuan di sekolah, dapok nak kahatan nasihat luar. Jala perpudi lem diboto imana ma dia nahobar tuibana. Alani saulak nari nak kinisi songo dak danak si panguloi mahamu. Anak-anak dalam ketaatan tunduk mengikuti ajaran orang tuanya asa anggiat las rohana jala ulahononna lomoni rohani debata dungi sadanai sifat tidak danak tahe baru tahe nang amang gampang melupakan rasa sakit hati dangi tahe tiki merbeda hamu ngotamu jenang tidak danak behi taon merbeda duita sadarion alai marsugut ngama sipak kulingan ijo boboming, oleh notari di hoga rubuk nenei. Gampang dia menyelesaikan masalah. Jirang pola tong inangate mergejeng-gejek persoalan tak. Pasoal mahamu di punguammu, pasoal ka ama, songo jamita ini amang pareses jodoh ate. Amang padita mengatur manurung madok. Berbeda itu kali marari Kamis kan? Ngasai beceng mau ceng dang dok biang marari Kamis inna. Jiwa name pidana mau tupungan nama inna. Wajah ini. Ibu jadi pida. Ina gabi punguan nama. Ima belgani ate-ateta si pata. Persoalan itu belga-belga. Harusnya kita cari solusi. Idu jamat dan wae ngamangin angda. Pos rohaku di pasu-pasu Tuhan mahuriata. HKBP Sutoyo. Alai unang dupa hamu ate. Kalau mula nong minggon. Adong do hubuan. Bubuk tesi juluan. Adong go perusahaan taisan. Sida manik. Perusahaan tadi kan? Perusahaannya kadang atta ima rupani. Tupai hita mak nang huriat tau pembangunan na, so ni manang huriat di Huta Bayu. Di pasu-pasu Tuhan mahamu amanginang. Baik secara pribadi, ngolo tungadok kamu anok kutopot secara pribadi, hobar tuarahannya kadongan, balas marohat tate marsaur hita. I pasu-pasu kena kote burmagodang, nang akana karijo pe toktong marlas ni roha. Debatama mamasu-masu hita, marparange nabadia mahita. Amin martangyang mahita. Mauliati ali Tuhan dihatam nau kutangi hok kami takas do Tuhan lam tugu haporsiaun nami asa mangulu hami di bagasan habadiaun natutu mangulu hami di bagasan hasitongan ni hatam di tonga-tongan ni portibi nalam tu majunaun portibi na hatop mubau-baun baik di teknologina di kehidupan sosial doho akalan na asing, alai hatam madok tu hami, muba peportibion, anggo hami naso muba. Ai ho do hami mangihut toko debata nabadiai. Pasu-pasu mahuriam, HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo. Di sudi ganup pakubasion, di parminggu pertangyangan kategorial dohot lan na asing. Lumo biali Tuhan, di ulaun namar situhu pembangunan ni huriaon. Marhite panitia,
Dia ka usaha na pinatupa na sida. Sayuka ma dalan, sayuka ma pitu sian pasu-pasum. Tuaka ruas parhalado namar holongi roha, rodia kasimpatisan. Asa ditupahi di bagasan lasni roha, sikop tuaka tiki na dibuhul. Songoni ma Tuhan, nang huriam HKBP Resort Hutabayu Raja, khususna HKBP Hutabayu, songos sabungan Resort Hutabayu Raja. Dindabui hami yang marsaor di huriamon, marhiti haporsiaon nami ganup, dohok mahami masih tukulan, masih urupan, songon idok ni hatami, ai di bagasan sisada ihot dohami, nahi nokok mu marhiti Yesus Kristus Tuhan nami atong, pos marohanami miak kotok tong diakka parsauran nami. Gudu sadu hami Tuhan. Nabadia doho. Saya tupahi mangulu nami. Ajari hami mar habadiaon. Hobbar tulomo ni roham. Pargugo yak karuas memolo tungadong nama rukil alan yakka nama tean. Namar sitaonon namar sahid. Akka ama ina nama balu. Pargugo ya li Tuhan. Asa margugo nasida padimu-dimu parngudonna. Ati itu ngadong akka ruas ni huria. Nah satu tikyo maruki lali Tuhan diparbuai ni bortianna. Rumah tangga yang mendambakan kelahiran anak. Buah kandungan. Tuhan tuhodo hami mangido. Sai patongo pasu-pasum basa basam. Tunasida akan mangalului si rokak mitodi. Nak parkarejo patongo ma nahobar tulomo ni roham. Gudang ali Tuhan. Si pangidon nami. Huboto hami radidu salut na dia rupamu. Pasahat ma hobar tulomom. Marhiti Yesus Kristus Tuhan nami. Martangiak kami tuho. Amin. Uhut hita di bagasan lasi roha marede sian nomor 637 mamukaya sada tapasaha ma piliata na paduahu.
Sai patama atiruan Songon bina hidomi Ototoi utonoku Yesus nama luara Masambila aku Alagi martua Tatangiakon ma piliata. Ali di bata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhu silehon-lehon na dinggan, dohot na saulibasa na mauliutus. Hupasahat hami masian na nilehom mitu hami, pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di julum, pasu-pasu may jalaramoti, asa huparhasyang hami pilihanon, pati bulhon harajaumu, di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim, asalam hutadahami, godang ni silehon-lehom mitu hami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di banua gijang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajaumu, say saut malomoni roham di banua tongaon, songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluat siapari, se sama dosa nami songop panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami to gihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakot Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaor hon madamena tu todim. Oras Madihita salungna selamat hari Minggu.